Yesu akubwera posachedwa, waima pakhomo wayandika, ndikonzekera kukumana naye, dzamuona ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, dzamuona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamuona nkhope yake yokongoladi, dzamuona ndekha Yesuyo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale mtumiki wanu believer, lero pa 30 March 2026, loto la Josefe ndi Mariya, subtopic kumvetsetsa. Believer, dzinthu ngati kudziko kuno dziusokonekera kusamvetsetsa. Dzambiri dzachitika molakwika chifukwa cha kusamvetsetsa. Tiyeni tiwerenge limodzi bhuku lija la Mateyu, Mateyu chapter number 1, tikuwerenga verse number 18 mpaka na 25. Mawu apamwamba kuti kubadwa kwa Yesu Khristu. Verse number 18: Ndipo kubadwa kwake kwa Yesu Khristu kunali motere: amayi wake Mariya anapalidwa ubwenzi ndi Josefe, koma asanakumane iwowa, anapezedwa iye ali ndi pakati mwa Mzimu Woyera. Koma Josefe mwamuna wake anali wolungama, ndipo sanafune kunyanzitsa iye, nayesa mtima kumuleka iye mtseri. Koma pakusinkhasinkha iye zinthu izi, onani, mngelo wa Ambuye anaonekera kwa iye mkulota, nanena, "Joseph, mwana wa Davide, usaope kudzitengera wekha Mariya mkazi wako, pakuti icho cholandidwa mwa iye chili cha Mzimu Woyera. Ndipo adzabala mwana wa mamuna, ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, pakuti iyeyo adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo." Ndipo zonsezi zidzakhala kuti chikachitidwe chonenedwa ndi Ambuye mwa mneneri, ndi kuti, "Onani, namwali adzayima nadzabala mwana wa mamuna, ndipo adzamutcha dzina lake Emanueli," ndilosandulika Mulungu nafe. Ndipo Josefe anauka tulo take, nachita monga anamuuza mngelo wa Ambuye, nadzitengera ekha mkazi wake. Kumvetsetsa. Ndipo sanamdziwa iye kufikira atabadwa, atabala mwana wake, namutcha dzina lake Yesu. Kumvetsetsa. Tipemphere. Atate, mdzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, inu ndi Mulungu wabwino, Mulungu wolungama, amene mukanena mwanena. Timakukondani kwambiri Jehova. Tili pamaso panu, mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana kona la munda. Mulungu wadzilemekeza kumulanje ndi kuchiradzulu. Believer, tiupembedza Mulungu wabwino kwambiri, tiupembedza Mulungu amene nthawi zonse amakhala ndi ana ake. Ana Mulungu Jehova anatsagana nafe. Party yachitika kumulanje, party yachitika kuchiradzulu. Mulungu wadzilemekeza. Ma intercessor Mulungu akudaliseni kwambiri chifukwa chokhala pa maondo kupembedzera, nkumufunsa Mulunguyi kuti ana anuwa musasiye okha, mutsagane nawo, mukagwirise ntchito. Mwana Mulungu, Mulungu wadzivumbulutsa, chikho Yesu warenga. Believer, Mulungu adzilemekezanso kwambiri mu weekend imeneyi, kona la munda limeneli. Titafika Mulanje, kunabwera anthu ena ochokera kwa Mkando, ena ochokera chakuboda uko. Tidali ni nthawi yopemphera limodzi, tidali ni nthawi yodya limodzi phwando ma Mulungu, moti Jehova wadzilemekeza, ndipo chitsulo ndi chitsulo nkunolana, maso ndi maso, phaphapha. Kumwamba kulandire ulemu. Titafika mChiradzulu, ngwazi ya Mulungu nkudzapatusa timu yonse. Ambuye akudalitseni kwambiri, mtumiki wa Mulungu Akamoto kuChiradzulu. Mtumiki wa Mulungu Kamoto nkumati ngati zidachitika ku Genesis chapter number 18, kuchita kupatusa. No, musadafike ku msonkhanoko, ndati bwerani muchape mapazi. Timu yonse tinali ndi a praising team, adzitumiki, timu yonse ndikudyesedwa, ndikusambisidwa ndi banja limodzi. Ambuye akudalitseni, believer. Kudziko kuno kuli anthu odzipereka omtumikira Yesu mchuma chawo. Masiku ano kudyesa anthu 10 si zinthu zochezayi. Mulungu akudalitseni, Akamoto. Titafika pastolo, moto nsona yaka kumeneko. Session yakumadzulo Saturday mene, Sunday dzuloli, Mulungu wadzilemekeza, party yachitika, nkunyamuka mpaka na nkubwera. Chimodzi chimene Mulungu ndamulemekeza nacho kwambiri, kuMulanje timapemphera tchali chimene ili ya maudzu. Kuyamba Friday ija kumamveka ndithu mphiri muja kumangogundagunda, mvula imangogwa kutauni kuja kuMulanje, koma kumathambi kuja mvula osafika. So Saturday kungomaliza kutumikira ndi kupemphera, kungomaliza pomwepo chimvula chinatseguka. Chali chionse metadalija madzi mpe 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 mpe, moti ikadagwa nthawi imene tiupemphera sizikadakhala bwino. Mulungu uyuyo, and Mulungu atilemekese kwambiri, believer, and dzachitika chifukwa cha mapemphero anu ma intercessor. Mulungu akudalitseni kwambiri. Ndinakwene kutsimikizika mtima kuti Mulanje sili chimodzimodzi, komanso Chiradzulu sili chimodzimodzi. Kumwamba kwayenderana ake. Haleluya. Tupembedza Mulungu ameneyi amene amatsagana ndi ana ake. Tayenda bwino, tabwera bwino, kumwamba kulandire ulemu. Party yachitika. Haleluya. Believer, sabata yatha tinayitseka ponena kuti misala. Timaona ife sabata yonseyo loto la Nebukadneza. Taona loto yoyamba imene adaona chifano, and loto lachiwiri imene adaona chimtengo chachitali, and monsemo, believer, takambirana, and kumapeto kwake Mulungu amalankhulana ndi Nebukadnezayo kuti kutalika kwa mtengoko ndiwe, koma chidzalikhidwa chimtengochi, chidzagwesedwa chimtengochi ichi, koma chitsa chokha ndi myuzu mitsitsi yake sidzalikhidwa mpakana kwa zaka 7. And zimenezo zidachitikadi, chifukwa Jehova adankantha Nebukadneza mpakana kukhala wamisala, adapenga na nadya udzu ngati ng'ombe. Believer, misala si yabwinoyi. Misala ni matenda akulu kwambiri. Nzeru za mu ufumu zoti angathe kutsogolera anthu zidatha. Believer, zidatha. Ufumu, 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 ufumu udatha. Sangatsogolere ngati mfumu mutu mulibe monzeru. Believer, tiupembedza Mulungu wopsa. Matenda a misala awawa, munthu umachoka, umakhala onga nyama, umaganiza ngati nyama, umachita ngati nyama. Cha umunthucho chimakhala chitachoka. Ukhoza yenda maliseche, akhoza kumangovinavina, akhoza kumangotukwana, akhoza kupanga zina zilizonse. Misala, kupenga. Believer, tinadziona zimenezi and tinaona ife sabata yathayo pali dzoyambisa misalayo. Iyi ya Nebukadinezara idayambika chifukwa cha kupanduka, kudzikuza pamaso pa Mulungu na mutu udapenga. Jehova mpaka adampengesa kuti afike podziwa kuti kudziko kuno kuli Mulungu. Misala ina imayamba chifukwa cha kuphwanya chizimba. Misala ina imayamba chifukwa choti kumtunduko alipo, ndechimakhala chicheni misalayo. Agogo adali openga, mbuya wakuti wakuti adali. Zimene zija zimayenda kufikira namutalandira Yesu, mudzidule mpemphero, kusala kudya ndi kupereka zachikhumi, mumadula misala. Haleluya! Ambuye atithandize. Nkhawanso tinaziona zimenezi. Ena amapenga chifukwa cha nkhawa. Alibe wina ocheza naye, alibe wina akhoza kuwauza za mumtima mwawo, ndiye dzingachuluka, ndi pamene munthu amakutha kudzangopenga. Ah, palibe, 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 palibe. Bwanji uyu athamanga atavula? Why? Zidanchulukira mu mtima mwake, misala. Lero, believer, tikuyamba wiki, tunena kuti kumvetsetsa, kumvetsetsa mwana Mulungu, kumvetsetsa. Nditifuna tione mkubadwa kwa Yesu. Believer, wiki ino ndi wiki imene dziko lonse lapansi ikusangalala imfa ya Yesu. Mipingo yolekanalekana, mipingo yambiri, pafupifupi 99%, mipingo imene ikusangalala zakuomboledwa kwawo, makamaka chifukwa cha imfa, kuzunzidwa ndi kukwapulidwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Wiki yake ndino, believer, ndi wiki ya misonkhano imeneyi, Easter holiday. Mwana Mulungu, Easter holiday kapena kuti Good Friday, timakumbukira zakuwomboledwa, timakumbukira za chipulumutso chathu, kuti kudziko kunoko, kudziko kuno Khristu Yesu anabadwa, anabadwa. And wiki ino, believer, chimene chichitike kuyambira Lachitatu ikubwerayi, believer, tiona ife anthu ena akupita uku, anthu ena akupita uku. Ena akupita Blantyre, aku Blantyre akupita ku Chikwawa, aku Blantyre akupita ku Nsanje, aku Nsanje akupita ku Blantyre, aku Phalombe apita Mulanje, aku Mulanje apita Phalombe, aku Mchinji akupita Mulilongwe, aku Lilongwe akupita ku Ntcheu. Kuti akudzimene zichitike wiki, kumangokhala kusa makamaka Friday, umadzangoona kuti anthu ena akuyenda mbali iyi, awa akupita bwanja, tikupita ku Easter pakuti kwakuti. Mudzangoona galimoto ikupita mbali iyi, galimoto, malole onse, believer, malole ndi matraki onse amene adangokhala opanda mahayala, and wiki inoyo ayenda. Ena apita ku Chitipa, ena apita ku Mzuzu, ena apita ku Ntcheu, ena adzipita mbaliyo ku Dwangwa. Ena kukhala kusemphana kwa mayendedwe, ena upita mbali, ena upita mbali, kusangalala za imfa ya Yesu. Haleluya! Ndeti sadafike ku imfako, tifuna tione kuti zidakhala bwanji kuti apezeke ku dziko kuno. Loto la Josefe ndi Mariya kuti apezeke Yesu ku dziko kuno, kuti abadwe ku dziko kuno, zidakhala bwa? Tikuyambira pa mapeto penepene penepene penepene. Believer, ndifuna kuti undilondole kwambiri mu wiki inoyo. Mwana Mulungu, tamvera. Josefe ndi Mariya, mamuna ndi mkazi, mnyamata ndi mtsikana, anali pa courtship yoti tidzakwatirane mtsogolomo. Anyamata uyu komanso mtsikana uyu adali wolungama, amene ankafuna dongosolo, kuti sakufuna kungotolana ngati chiweto. Amandidalitsa ine. Mnyamata ndi mtsikana uyuyu adalibe phuma, adalibe kudya mfulumira, adali wodekha, adali womvetsetsa. Akadakhala masiku ano achinyamata onga Josefe, akadapezeka masiku ano mtsikana onga Mariya, amene sakufuna zaphada, amene sakufuna zozembera makolo, amene sakufuna zachisawawa, ankayembekezera kuti zichitike madongosolo ya Yawe. Malemba anena kuti awiri awawa ali pa chibwenzi chawo, ali pa courtship yawo, tidzakwatirana, tidzakwatirana, akuphunzirana, akuonana mitima. Believer, courtship ni nthawi imene umafuna undziwitsitse nzako. Kodi amene ndikumanga naye ukwati, amene ndidzakhale naye kulekana kwathu mpaka na imfayi, moyo wace ngorani? Ma belief yake ngorani? Amakhulupirira ziti? Amapembedza ndani? Ndindziwe moyo wacewo. Kodi ngwa short temper? Ndindziwe, ndindziwe. Nthawi imene kumakhala kudziwana, mundimvaka, kundziwa amapembedza kuti, amene amakhulupirira ziti, amene kundziwa life status yake, ngwakhunyu, Kapena msana umampweteka, kapena mtambo kangoyamba iye ndi dzino dzino, kapena ngopenga, kuti madziwana nthawi imeneyi. Kuti dzimabanja dzimene dzimangofika kulowana asadakhale pachibwenzi amadzadandaula ali m'banjamo. Ende dzimabanja dzambiri dzimatha chifukwa chakuti adalowa mu ukwati, adamanga ukwati wawo asanadziwane. Adalibe nthawi yachibwenzi, adalibe nthawi yopemphera, adalibe nthawi yomfunsa Mulungu kuti andziwe winayo. Adangodabwa atakwatirana kale, akuzidwa kuti mnyumba muno mumabwera njoka. Ikabwera njokayo, chonde nansuzi usandiyaluse. Ukwati atamanga kale, zinachitika kale. Wo wo ampira kulira, ampira kudandaula, ndikadadziwa adadya mfulumira. Now Joseph ndi Maria ali pa chibwenzi, akukonzekera ukwati wawo, Baibulo ikunena kuti Jehova adalankhula ndi Mariya. Mukuwerenga buku la Luka, Jehova akulankhula ndi Mariya: "Ndi ochitidwa chifundo iwe, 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 iwe udzayima iwe, udzabala mwana wamwamuna." Haleluya! Ndiye Mariya kukambirana ndi ngelo: "Ine ndi namwali, ine ndi mtsikana. Zimene mukunenazi zidzachitika bwanji, pakuti sindikudziwa mamuna?" Baibulo inena kuti Jehova wamphamvu zonse adzakuphimba, Nudzakhala iwe oyembekezera, nudzabereke mwana, osati mwana wamba, mwana amene adzakhala mpulumutsi wowombola dziko, mwana amene adzakhala mpulumutsi wowombola ndi kukhululukira machimo apa dziko pano. Mariya atalandira meseji imeneyi sadamuze Joseph. Haleluya! Ndiye kumatayi akunena kuti anthu awo atalumikizana, Joseph adangodabwa yekha kumpenya Mariya, kumona ngoyembekezera. Chimene Mariya anadalira kwambiri, anadalira kuti Mulungu amulankhula Joseph. Ngati alankhula ndi ine, alankhulanso ndi Joseph. Koma ngati Joseph samulankhula, apanga chisankho choti basi, chibwenzi chatha, sitimanga ukwati. Imene si vuto yanga, ndimene Mulungu adatanikiti adakonzera. Believer, mukutimvaka? Tiphunzire pa Mariya. Mariya sakuthamanga ndi meseji kupita kamuuza Joseph. Aa, akadati anena ndi Mariya kwa Joseph, Joseph sakadamvetsayi. Akadati anena ndi Mariyayi, Joseph akadamtenga Mariya ngati mtsikana wachisawawa. Mariya adangompasa mpata yawe: "Mulankhule naye Joseph ndinuyo, munchenjese Joseph ndinuyo." The Bible ikunena kuti Joseph adamuona Mariya kuti ngoyembekezera, ndachidamdzidzimusa mimba imene ayitenga kuti ine ndi iyeyi sitidakumanepo. Tiupemphera, tili nthawi ya courtship. Kani mtsikana amene ngoyendayenda, zinkayenda zimene zimutu mwa Josefe. Mtsikana uyuyu andipusisa. Ndakuti maganizo ake Josefe adati, amene ndimuleka, koma mwakachetechete, sindimchitisa manyazi kuti ndiwe hule wachabechabe. Ndimsiya mwakachetechete chifukwa chakuti si banja, ndi chibwenzi. Ndimuleka koma mwantseri, ndimuleka koma mwanzeru. Baibulo ikunena kuti Jehova adaona malingaliro a Josefe. Jehova adamva zimene Josefe akulankhula mkati mwa mtima. Baibulo ikunena kuti, vesi namba 20, Jehova adamuonekera, adamuonekera Josefe, Josefe nkulota, ndipo ngelo adati, "Josefe, usayerekeze kunsiya Mariya. Mkazi amene ni mkazi wolungama, mkazi amene ndi mkazi amene iwe ndidakupangira, mkazi amene si hule, simene ukuganizira Josefe. Mkazi uyuyu, mimba imene ali nayoyi sikuti ni mimba yachigololo. Aa, mimba imene ali nayoyi ndi mimba imene kumwamba achita kuvomereza, ndi mimba mwa Mzimu Woyera, ndipo chobadwa mkati mwakecha ndi mpulumusi. Mimba mwa Mariya muli mpulumusi, mwana wobadwayo. Tamvera Josefe, mwanayo mudzamutcha Yesu, chifukwa mwanayi adzapulumusa dziko, mwanayi adzayifera dziko. Mwanayi sakubwera wamba, ali mcholinga, ndiye cholingacho chidzakwaniritsidwa. Josefe, usamuleke chifukwa Mariya ngwangwiro." Nkulota loto la Josefe ndi Mariya, kumvetsetsa, believer, kumvetsetsa zinakhala bwa? Atatha kumulankhula kumaloto, atatha kumchenjeza kumaloto, atatha kumulankhula ngelo, akuti Josefe adamvetsetsa, namtenga Mariya, koma sanakhale naye malo amodzi mpaka natabadwa Yesu. Ndimafuna mulingalire, dziko nkati chani? Ndimafuna mulingalire, akumtundwa nkati chani? Ndimafuna mulingalire, mulingalire, ukwati sudachitike. Kodi abale ake a Josefiwa ankati chani? Mwina akuchikazi, gulu gulu iyi ya Mariyayi, mwina nkamvetsetsa chifukwa ndi m'bale wawo. Koma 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 kuchimunaku, ang'ono ake a Josefi, masisters ake a Josefi adadabwa, adadabwa. Ndifuna mulingalire, mulingalire, ankanenanji akuchimunawo? Ankanenanji? "Amene si mkazi, akuphunzitsani, ukwati sudachitike, wayi ali ni mimba, ali mchibwenzi ameneyi, braza mulekeni." Josefe adamvetsetsa zimene Mulungu adanena, osati zimene abale akunena. Anthu nthawi imeneyi adanena zambiri, anthu nthawi imeneyi adaganiza zambiri, anthu nthawi imeneyi mwina kumpepusa, kumene kumpepusa Joseph kuti mutu wake saganiza bwino, ngopenga, mwina adyesedwa khwakhwa, bwanja kukakamira mkazi wa mimba kale? Kumvetsetsa, believer, tusoweka kumvetsetsa zimene Mulungu anena. Tiupembedza Mulungu amene amachita chinthu chimene sichidachitikepo kale nkuyambira pa iwe. Tusoweka kumvetsetsa chifukwa amatilankhula kudzera m'maloto ndi masomphenya. Tusoweka kumvetsetsa, believer. Samadikire kuti Mulungu adzilankhula amene adalankhulira ndi enaja. Aa, kuti akupa iwe akhoza kukulankhula mwatsopano. Ndiye Baibulo ikunena kuti adamuuza Joseph kuti chimene chiti chichitikechi sikuti changobwera mwadzidzidzi, aneneri adachilankhulira. Chimenechi chidaonekera mwa mneneri Yesaya, buku lija la Yesaya chapter number 7 verse number 14. Baibulo ikunena kuti, "Taonani, namwali adzayima." Akadzayima namwali, adzabereka mwana wa mamuna, and mwana ameneyi adzatchedwa dzina lake Emmanuel, Mulungu nafe. Believer, nkuti Yesaya masomphenya akubadwa kwa Yesu adaona kalekale, Chipangano Chakale. Believer, zidaonedwa kalekale kuti namwali adzayima, zidaonedwa kalekale. Ndiye Josefe akukumbusidwa kumaloto ndi ngelo. Chimene chichitikechi ndikupherezera pa uneneri. Chimene chichitikechi, Jehova adalankhula kale mbuyo. Chimene chichitike m'banja lako, Josefe, sichadzidzidzi. Yawe adalankhula ndi Yesaya, Yawe adalankhula chimene chimwe aneneri kuti chidzachitika: namwali wosadziwa mamuna adzayima. Ndi chimene chachitika mwa Mariya. Kumvetsetsa, kumvetsetsa. Akadakhala osamvetsetsa Joseph, akadamuleka, chifukwa akadanena kuti zidachitika kale ni ndani? Anthu amafuna kuti zikhale zoyamba kale. Mulungu amafuna kuti dzina zidziyamba pa iweyo. Believer, uli ndi maloto amene kudziko kuno sidachitike kale, and Mulungu adzayamba pa iwe. Chatsopano chidzayambira pa iwe, anthu adzadabwa nacho pa iwe. Ngati Jehova anena, anena, and sidzikutengera kuti chidachitika kale mwa ndani. Ah, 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 ah. And pa iwe achita chatsopano according limene Mulunguyo akufuna pa iwe. Chimene chikufunika, believer, ndi kumvetsetsa. Kutako ngati zinthu zikuonongeka ku dziko, anthu sakumvetsetsayi, sakumvetsetsayi. And ngati sudamvetsetse, sungachite molingana ndi amene akuuzani. Believer, mukamamtuma mwana apita kumsika, ngati sadamvetsetse, akagula zina. Enanu ndi mboni, chimene munkafuna kuti agule, sadagule chimenecho. Why? Sadamvetsetse, sadamvetsetse. Dziko langa zimene akuchita pano si zimene Mulungu akufuna kuti achite. Why? Kusamvetsetsa. Ndi vutoyi, ndi vutoyi. Joseph adamvetsera Mulungu. Joseph adamvetsetsa chimene Yawe akunena. Joseph adamvetsetsa olo anthu adanseka. Joseph adamvetsetsa kuti kumwamba kwalankhula ndine maloto. Adasamalitsa loto, adasunga loto. Kaya anthu andiseka, adasamalitsa chochoka mkamwa mwa Mulungu. Kumvetsetsa. Ndimafuna ndidandaulire Afrika, tusweka kumvetsetsa, chifukwa ngati sitimvetsetsa, zinthu zambiri zidzonongeka. Ngati sitimvetsetsa, zambiri zivulala. Ngati sitimvetsetsa, zambiri sizilongosoka, and tichita chimene Mulungu sakufuna kuti tichite chifukwa chakusamvetsetsa. Ndimati ndikudandaulireni ma intercessor, mvetsetsani zimene Mulungu akulankhula pa moyo wanu. Musweka kumvetsetsa zimene Yawe akulankhula ndi moyo wanu, zimene Yawe akulankhula pa banja lanu. Mvetsetsani mwachidwi kwambiri, musachite phuma. Mumvetsetse kuti muchite molongosoka, chifukwa ngati simumvetsetsa, muchita mobalalika and musokoneza pulani ndi madalitso a Mulungu pa moyo wanu. Chitani monga mwa mawu a Mulungu, chitani monga believer, chitani monga oyera mtima, chitani monga Joseph ndi Mariya. Baibulo nakuti adamtenga Mariya, amafuna atamsiya, amafuna atamuleka, amafuna atamthamangisa, koma mwachinsinsi kwambiri. Koma Jehova adamulankhula: "Ameneyi ndiye mkazi wako amene ine ndidakupangira, ndipo ameneyi, amene ndiye nthiti yako, ndi mtsikana olungama, ndi mtsikana oyera." Ndikunena ndi angati mudamsiya mkazi chifukwa cha abale anu. Mulungu adakuonetsani mkazi wanu ndi uyu, koma mudamsiya chifukwa cha abale, and mudamsiya chifukwa padachitika zina zatsopano zimene sizidachitike kale. Mudasiya. Zotsatira zake, mwayi wa pabanja kukuvutani kwambiri. Palibe mkazi amene akukhazika pa moyo wanu. Wina lese akabwera pa inu, amangopeza kuti mukusemphana. Why? Kusamvetsetsa. Mudasiya nthiti yanu. Kusamvetsetsa. Mudathamangisa kukuthandizani. Kusamvetsetsa. Mudayitanitsa mavuto. Kusamvetsetsa. Mudahagana ndi njoka. Kusamvetsetsa. Lero mukuyenda munyengo za panic. Kusamvetsetsa. Tiusweka kumvetsetsa, believer. Kumva ndi kumvetsetsa nzosiyana. Baibulo amanena kuti ngodala amene amamva ndi kuwachita mawu. And kuti wachite mawu, ndiye kuti wamvetsetsa. Kuti uchite mmene Mulungu alankhulira, kuti ukhale wodala, uchite chapamtima pa Mulungu, ndiye kuti wamvetsetsa chimene Yawe anena ndi moyo wako kuti uchite. Haleluya! Kwachuluka kudziko kuno nkhutukumve. Kwachitika, kwachuluka kudziona anthu osamvetsetsa. Achuluka ambiri, ambiri, ambiri amene samvetsetsa zimene Mulungu akunena. Believer, Mulungu akanena, anena. Kaya zimenezo agogo anu sadazione kale, mukuziyamba ndinu, koma ngati kumwamba anena, anena. Samalitsa, enda muchimenecho. Kachikhala chachilendo m'mudzi mwanu, koma ngati Mulungu anena, anena. Samalitsa, gwira chimenecho. Chichitika mwa iwe ndi chimenechocho. Jehova akanena kuti udzabereka uli gogo, utakalamba kwambiri, mvetsetsa, Mulungu afuna choncho, ubereka utakalamba kwambiri. Ndimafuna ndilimbikitse wina, ukusweka kumvetsetsa. Mulungu afuna choncho kuti ukwatidwa koma utakula kwambiri. Ena khoza nena, "Mwachedwa sisi, mwachedwa. Mudzabereka bwanji chitsikana chanu chikutha? Nthawi yonjoya ndi mamuna ndi imeneyi." Ndimafuna ndikulangize, usamvetsere zimene anthu akunena, koma mvetsetsa mkamwa mwa Jehova. Mamuna wako ndikirire, chifukwa dziko imanena kuti, "Nanga muchita kuferatu opanda mwana bwanji? Mutangosemba pang'ono, mutakumana ndi amuna eni omwe angukupatsani mimba, mukhaleko mwana." Ndikulimbikitse mzimayi, tamvera, umvetsetse Mulungu osati anthu, chifukwa chimene Mulungu afuna achite pa iweyo nchatsopano, chimene sichinachitike kale. Mulungu akuvomereza kuti zaka zako over 50 koma mamuna ulibebe, koma Jehova amene achita chatsopano pa iwe. Ungomvetsetsa basi, usatengeke ndi abale ako, and asakusokoneze makolo ako, asakusokoneze anzako ku sukulu, asakusokoneze ena ake. Mvetsetsa pa Mulungu yekha. Ali mchatsopano ndi iwe, ali mmachidwe ena atsopano, ali ndongoso yatsopano. Patalike, pafupike, adzachita yawe monga m'diary mwake adalemba pa iwe. Ungosowekera kumvetsetsa. Timvetsetse Mulungu. Izi zikuchitika pa Mariyasi sizidachitikepo kale. Mimba, mimba, mimba kubwera opanda mamuna, izi sizidachitike kale, sizidachitike kale. Kuti wina ngakhala woyembekezera nkumanena kuti, "Hayi, ni mwa Mzimu Woyera," hayi. Mundimva, mwana Mulungu? Ndiye wina dali pa chibwenzi ni mzimayi wina. Ndiye mzimayi mwadzidzidzinso ali ndi pakati, koma damanzembera partner wake, ndi akuti ndi pakati pa Mzimu Woyera. Akupusisani. Ndi Mariya yekha. Apa ndipatsindike, idzidzi zidachitika kwa Mariya ekha. Tisapusisane mmakukamo, mu Johannesburg, mamuna, mamuna, mamuna ali dziko lina, mkazi ali dziko lina. Bwanji ati kunoko ndithu pakati pa Mzimu Woyera? Haleluya, haleluya, haleluya! Mukunchimwira Mzimu Woyera inu. Mukunamiza mamuna wanu kuti mimba iyi nja Mzimu Woyera, pamene mwachita phada. Zidachitika pa Mariya yekha. Believer, tili mwadzika, zidachitika zimenezi m'banja ilili. And Mariyayo adamvetsetsa, Joseph adamvetsetsa. Ngakhale dziko zidadodomesa, koma Joseph, chifukwa kuti Mulungu adalankhula ndiye mmakutu mwake, Mariyanso Mulungu adamulankhula mmakutu mwake, adamvetsetsa zimene Yawe alankhula. Adamvetsetsa kuti zidalembedwa kale ndi aneneri. And adayenda mu chimene Jehova adalankhula. Believer, ukamamvetsera Mulungu, anthu amakuona ngati openga. Ukamachita momvetsera Yawe, anthu amakuona ngati sumaganiza bwino, umaoneka ngati mwina m'maso mwawo ulibe nzeru kapena ndi wombwambwana, koma ukuchita chapa mtima pa Mulungu. Ine ndimafuna ndikulimbikitse, mvetserebe Mulungu, chitabe molingana ndi mawu a mkamwa mwa Mulungu. Olo dziko sikumvetsetsa, olo abale ako sakuzimva, koma iweyo uchite chifukwa Jehova lankhula ndiwe zokhudzana ndi tsogolo lako, zokhudzana ndi banja lako, zokhudzana ndi utumiki wako. Jehova lankhula ndiwe, mvetsetsa, mvetsetsa, chifukwa ngati sumvetsetsa, zambiri zikuonongeka. Anthu osamvetsetsa amaononga tsogolo, anthu osamvetsetsa amaononga mabizinesi, anthu osamvetsetsa amalumala, anthu osamvetsetsa amavulala, anthu osamvetsetsa sakhoza mayeso, anthu osamvetsetsa samapambana, anthu osamvetsetsa, ndikuti osamvetsetsa amangobwereza kalasi yomweyo. Why? Kusamvetsetsa. Omvetsetsa ndi aja amene akukhoza nkumapita makalasi ena. Believer, dzusweka kumvetsetsa kuti Yawe anenanji ndi moyo wanga. Ndi angati amene ali nkhutu kumvi? Mulungu amanena zina, iwo amachita zina. Zibwera kulankhula zina, amachita zina. Ndimafuna ndinene pano, mvetsetseni Mulungu, mvetsetseni. Zikuoneka pa inu mwadodolido, koma ngati Jehova anena, chitani. Mvetsetseni Mulungu. Mulungu anenanji pano pa Josefe? Jehova adamuza kuti usansiye mkazi ngwangwiro, mimba iyi nja Mzimu Woyera, umtenge amene ndi wako, amene ndidakutani, ndidakupangira. Kwa inuyo anenanji? Mvetsetseni Mulungu. Ena mwasudwa kuti musale kudya 7 days, koma simudasale. Mvetsetseni Mulungu. Ena akulankhulani, koma simukumvetsetsa, simukumvetsetsa. Ukudya kusanza, kudya kusanza. Mulungu akukuza kuti usadye, upemphere, ukhale ndi nthawi ya fasting, koma sukumvetsetsayi. Wauyamba ulendo, wapunthwa, kuyenda pang'ono wapunthwa, funa kugwa, upitirizabe. Sukumvetsetsa chimene Mulungu akuuza kuti ulendo usapite, bwerera. Bwanji sukumvetsetsa? Mudzimvetsetsa Mulungu akamalankhula pa inu, mudzimvetsetsa. Haleluya! Ndi angati amene achita mosemphana? Ndi angati amene achita mosamvetsetsa? Ndi angati amene achita mosamva? Ndi angati amene akunong'oneza bondo? Ndi angati amene akulira pano? Ndi angati amene akudandaula pano kuti ndi nthiti yangadi, kodi ndi mwamuna wangadi? Pena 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 dzikumandabwisa, mwamuna uyu ali ndipasadi ndi Ambuye. Believer, ndimati ndinene, khala nayo nthawi yomvetsetsa pamaso pa Mulungu, ndipo sudzanong'oneza bondoyi. Joseph adamtenga Mariya, sadamuleke. Joseph adamsamalira Mariya, sadamuleke, ati mpakana mwana adabadwa, dzina lake Yesu. Haleluya! Amene dziko lonse likugwedezeka kuti adaphedwa chifukwa cha ife, adazunzika pa mtandayi. Njira yake yobadwa idali yotereyi, ndimene Mulungu adakonzera basi, and palibenso womtsutsa, palibenso amene angamuze chochita. Mulungu adakonza choncho kuti Yesu abadwe mwa Mariya, adakonza choncho abadwe mbanja iyi yangwiro, ndipo zidachitika. Adabadwa adi mwanayo, adabadwa ku dziko kuno. Believer, adayiyamba ntchito yophunzitsa, and dziko sidamvetsetse. Dziko ankayembekezera kuti Yesu ameneyi adzibwera kuchokera mmwamba pa galera, mwina mphezi zikulira phiri, titi titi, hozana, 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 koma zidakhala dodolido, adabadwira nkhola. Dziko osadziwa, dziko osamvetsetsa. Anzeru adamvetsetsa, owerenga adamvetsetsa, koma dziko sidamvetsetse. Adabadwa mpulumutsi, ena onyoza adamba kunyoza, iyayi amene, iyayi, iyayi, akuchitira chipongwe, mpakana mpakana, believer, kufika po pomenyedwa, mpakana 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 kukafika mabwalo a anthu ochimwa, mpakana kumundu wacho a Getsemane, kuti akudzidachokera atangobadwa apapa. Utumiki choutayamba, adadusa Yesu m'mazunzo, adamenyedwa Yesu ndi kukwapulidwa, and zonsezo zinkachitika kuti auphule moyo wanu ndi moyo wanga. Kumvetsetsa. Wiki inoyo tikukumbukira zimenezi, tikusangalala pa zimenezi. Ndikupempheni woyera mtima, ngati ma protocol anu samavomereza, Musanyoze awo amene akukondwera, amene akupemphera, amene akumulemekeza Mulungu chifukwa chakuti adafera Khristu Yesu. Inuyo ni maprotocol anu munguti ameni, koma mukati ayi ayi, kutakwena muchimwa nadzo. Zikungofunika kumvetsetsa basi, kumvetsetsa basi chifukwa adabadwa. Zikufunika kumvetsetsa basi chifukwa adamenyedwadi, adaphedwadi chifukwa cha miyoyo yathu. Zikungofunika kumvetsetsa basi. Koma mukayima ngati andale, dzauzimu ziru sidzandale, sidzachipanidzi, aa. Iniyo mungomvetsetsa basi kuti anabadwa, mumvetsetse kuti adatiferanso, mumvetsetse kuti anzanu akusangala pa imfa imeneyo, mumvetsetse. Koma ngati simumvetsetsa, muononga zinthu. Bwanji mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, tipatseni ife kumvetsetsa onga Joseph ndi Mariya. Atalota adasunga, atalota adayenda muchimenecho. Joseph sadansiye Mariya, adakumvetsetsani Yawe kuti mukanena mwanena. Adakumvetsetsani Yawe pa mngelo amene mudamtuma. Joseph adasamalira mawu anu. Pemphero langa, iloleni dziko langa isamalire mawu amkamwa mwanu momvetsetsa, kuchita mwanzeru ndi cholinga chakuti tipambane, tigonjese, mdzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.